Boss, mga tugang. Ngunyan niya po kita sa ikakag siyam na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang sa tuyat po mga intensyones ngunyan. Misa Pasalamat and Petition Mass for fast healing recovery of Reverend Father Nelson D. Zabalia. Thanksgiving Mass for birthday blessing of Carmen Villena. Thanksgiving Mass for the birthday blessing of Francis de la Peña. Dolot de Mrs. Tessie de la Peña. Misa Pasalamat, Dolot de Mrs. Felity. Misa Pasalamat, Dolot de Mrs. Beth Mendoza. Misa Pasalamat, Dolot de Mrs. Rebecca Amaza asin kan sa iyang familia. Misa Pasalamat as in Petition Mass, Dolot de Mr. and Mrs. Efren Cortez. Misa Pasalamat, Dolot ni Alden and Maria Teresa Bonot. Para sa kapahingalaan kan kalag ni Rolando asin ni Florina, Dolot kan Baguio family. Sa kapahingalaan kan kalag ni Jesse, Pedro asin Miguela, Dolot ni Mrs. Felili. Sa kapahingalon kang kalag ni Yoholia, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, Dolot kan Manalo family. Sa kapahingalon kang kalag ni Jaime, Gloria, asin Patricio, Balsamina, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, Dolot kan Moroda family. Sa kapahingalon kang kalag ni Eduardo Edwin, Dolot ni Mrs. Salvacion Fong and family. Sa kapahingalan kan kalag ni Lourdes, Dolot ni Mrs. Mirasol Clave and family. Misa Pasalamat and Petition Mass in honor of Divine Mercy and Our Lady of Mercy, Dolot ni Mr. and Mrs. Leonardo Moroda asin kan sa iyang familia. Misa Pasalamat for the gift of life and for the soul of Francia, Dolot ni Mrs. Leonie Asitre Miyahera. Sa kapahingalan kan kalag ni Silvestre asin sa gabos na kalag kan sa purgatorio, Dolot ni Mr. and Mrs. Eugenio Payadi asin kan sa iyang familia. Sa selebrasyon po niya itong yan, day kita papabayaan kan Diyos kung makusugan pagtubod niya ito sa iya. Mayo dapat kitang katakutan kung day kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya ito kan Eucharistia, ipahayag niya ito sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya. Ang satuya pong celebrante mayor, yung si Reverendo Padre Manuel H. Zagada, Formator of Holy Rosary Major Seminary. Mga tugang, matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
ang Diyos akin at pagtubos, ang Diyos Espiritu na parasuro, sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba sin magomaw sa Diyos. Mga aki mong namuhan na naglalakbay sa kinabang, asin sa buhay na daing kasangkaran, asin sa imong kamadean. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magomaw sa Diyos. Lakaw ikaw sa pagdurugyaw, ang biyaya ning pagtubo, iba lang libog at patay na bareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Sa ngaran ka na masin kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Diyos maray Espiritu. na aga mga parokyano kan paulbo. Diyos maray na agaman po, Father. Diyos maray na aga asin salamat sa indong kura para ko, Father Nelson, sa mainit na pag-ako para sa muya mga seminarista asin formador sa seminaryo, nakita ko niyan nagmimisa, misa pro seminaryo. Mga tugang ako nyato an sa itong mga kasaalan, tangani kitang magdulot, maninigong magdulot kan mga banal na misteryo. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa to mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin Sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot, inoomaw mi ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw, Jesucristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami bi kita.
Diyos na makamhan sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kami magapod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso nin Espiritu nin pagampon nin mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli ki Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, an enot na babasahon, nagpapasabot sa to na kan si Propeta Elias na didisganar ipamati sa iya ang Diyos na presensya na nagtataw nin kusubot. Mga tugang, hinanyugon po niyato ang babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hati. Naglaog si Elias sa lungib tanganing magpalihis dumanin banggi. Uya duminatong sayan tataramon kan Diyos asin nagsabi, nag-aano kadigdi Elias? Nagsabi ang kagurangnan, magluwas ka sin magtindog sa bukid sa tubang kan kagurangnan. Uya ang kagurangnan nagaagi. May dakula sa kamakusog na duros na gubinata kan mga bukid, asin pinasaan mga gapo sa tubang kan kagurangnan. Mayo sa duros ang kagurangnan. Pakatapos kan duros naglinog, mayo sa linog ang kagurangnan. Pakatapos kan linog kalayo, mayo sa kalayo ang kagurangnan. Asin pakatapos kan kalayo, hinghinging katuninungan. Pakadangog kaini ni Elias, tinahuban niya ang sa iyang lalawgon kan sa iyang manto. Luminuwas asin tuminindog siya sa bunganga kan groto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, kagurangnan ipailing mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mon sa imong pagkaherap, asin warasan sa mon kaligtasan. Dadangagun ko kung ano ang itataram kan Diyos, tamataram ang kagurangnan ng katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot, sa iya ang tabang niyang kaligtasan, tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mon sa imong pagkaherap, Ang asin warasan sa mon kaligtasan. Ang karahayang buot asin katotohan nagsabatan, ang kasuriputan asin ang katuninungan nagkugusan, ang katotohan nagsupang sa daga, ang kasuriputan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mon sa imong pagkaherap, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras ting karahayan, asin ang daga niyato magbubunga, ang kasuriputan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherap, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Pagbasa sa surat ng San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotohanan ang sinasabi ko kay Kristo, dahil ako nagpuputik, nakikipagsaksi ang konsensya ko sa Espiritu Santo, na igwa ko ni dakulang kamunduan, asin daing untok na kulog sa sakong puso. Ta ikakapamibi ko kuta na ako mismo ipatunod sa sumpa suway kay Kristo, para sa mga tugang kong kadugo ko susog sa salaman. Sinda mga Israelita, sa inda ang kamugtakan, ninaki, ang kamurawayan, ang mga tipan, ang pagpautob kantugon, ang pagsamba, asin ang mga panuga, sa inda ang mga patriarka, asin gikan sa inda ang Kristo, kung susugon ang laman, siya na nasa ibabaw nin gabos, Diyos na inuumaw, sagkod paman. Amen. Tataramon din kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mga tugang, matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapakakananaha ang mga tao, pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulos sa kayan, asin mag-enot sa iya sa ibong, mantang pinahumali niya ang mga katauhan. Pakapanghumaliha ang mga katauhan, nagtukad siya sa bukid, siblag sa iba, sa pagpamibi. Pag sinarom, siya na sanaan yaon duman. Ang sakayan harayo ng marhayes sa baybayon. Pinapasakitan kan mga alon na nagsungsong sa doros. Ikaapat na turno ning pagtanod pakabanggi, nagdulok siya sa inda. Naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos pagkakita sa iya na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nga sindak, multo, sabi ninda, asin sa katakutan nagkurahaw. Tolos nagsabi sa inda si Jesus, pakusuga ang sa indong pagtubod. Nagsimbag si Pedro, pakasabi ni Jesus, ako ini, day kamo matakot. Kagurangnan, kuni ka iyan, padulo ka ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Nagsabi, madya, paghilig hali sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig, asin nagdulok ki Jesus. Alagad, pagkahiling kan doros, natakot, asin pagpuon, paglunod, nagkurahaw, kagurangnan, ligtasan ako. Tolos ginagawgaw ni Jesus, an sa iyang kamot, asin kinabit si Pedro, an sabi sa iya, kulang ang pagtubod, taano ta nagduwa-duwa ka. Pagsakat ninda sa kayan, naghupa ang doros. Si mga nasa kayan, nagsamba sa iya na ang sabi, totoo, aki ka kan Diyos. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghimatay kan homilya. Ang ebanghelyo mga tugang, panalmingan, retrato, kan relasyon, asin funksyon ni Hesu Kristo na sa tuyang kagurangnan, saka sa tuya kita bilang simbahan. Ang simbahan po baga kita. Ini simbahan min ini, pero physical na struktura. Pinatugdok ini, tanganing igo kitang pagtiripunan. Taan simbahan, katiripunan nin mga nagtutubod kay Jesus, nagsusunod sa iya, namumot sa iya, nagkukuyog kan sa iyang kabutan, mantang digdi pa kita sa ibabaw kan daga. Ngunyan, ripasuhon ta, asin saro-saron taan mga mahahalagang kabtang kan sa tuyang binasa. Enot, pakatapos bubaga kan nakaaging Domingo, iyo si pagpakakan kan mga taong mga 5,000 day pakaiban sa bilang, mga aki, asin kababaehan. Multiplication of loaves, milagro. Nagmilagro si Jesus, pinadakul
ang tinapay. Pagkatapos kayan, sinubol niya na ang mga tao, asin siya nagtukad sa bulod, sa sablag na lugar. Tano? Tanganing magpangadji. Mga tugang inidakulaon na imahen, retrato, kung ano asin si Isay si Jesus in relasyon sa satuya. Baku baga na pagkatapos kan sa iyang misyon digdi sa daga, pagkatapos niyang manitawo, magpakasakit, magadan asin mabuhay liwat, nagsakat siya sa langit. Ini po ang pinapahayag na si Jesus nagduman sa bulod, sa siblag na lugar, pero ang mas importante, iyo po ini, nagpangadji, nagpapamibi. But sabihon, maski palang tapos na sa iyang misyon digdi sa daga, dahil niya kita pinababayaan. Padagos an sa iyang intersesyon, an sa iyang katungdan. Ano an sa iyang role? Mediator between the Father, His Father, our Father, an sa tuyang Ama, sa kakitang mga aki niya. Maski yaon na siya nakatukaw sa trono kan Diyos, iyo pa yan an sa iyang ginigibo. Padagos na pinagpapangadji kita sa Ama, pinagngangayo-ngayo. Taano? Yaon kita. Iyon ni ang simbahan, iyon ni ang sinisimbolisar o tinatandaan kan barko, kan mga disipulos ni Kristo. Barko ni Pedro na ang namamayo, ang pamayo kan mga namamalakaya, na simbahan, iyo si Pedro. So, pangadawang tanda, ang barko. Ang barko, tanda niya to bilang simbahan. Na ano? Na naglalayag digdi sa kinaaban. Asin sa tuyang paglayag, kita mga nakasakay, mga disipulos, mga apostoles, kita man mga disipulos, ninhulita, kita mga binunyagan. Kan kita binunyagan, kita naging mga disipulos ni Jesus para sunod ni Jesus. Asin kita, siring sa mga parasira, igwa man nining kapitan. Kapitan. Asin ang kapitan ta, ang kapo, iyo si Pedro. Okay? Na yung pinaniniwalaan ni Jesus kan sa iyang simbahan. Ngunyan, aramta naman ang kasalihid ni Pedro, na yaon sa langit man, iyo ang Santo Papa, na iyuan na mamayo kan sa tuyang simbahan. Ngunyan, inian simbahan, naglalayag, pero arang tanaan paglalayag, baku gabus na panahon, marhay. Ngunyan, sabi kayan sa partido, malungso, makusog ang duros, minsan mauran, minsan maalon, nagkikit-kilat, kung ano pa, dadaguldol. Yan. Ano ang but sabihin kayan? Sa paglalayag ta, may mga panahon na ba kung masakit? In fact, ang oras kan paglayag ng the fourth watch of the night, between alas 3, sa katahawan ng alas 3 ng maaguhon, sagkod alas 6, bago magsirang ang aldaw. Iyo to si panahon na naka-experience siya ang simbahan, ang barko ning Subasco. Kaya nagkatarakot sinda. Alagad, kan panahon na ito, arin ang mga Subasco na yan sa buhay niya to bilang simbahan. Iskandalo, mga kasalanta, pati mga padi, pati mga obispo, Santo Papa, nagkakasala ba? Si mga kaluyahan ta, tapos digdi sa kinaaban, kadakol siya ng mga kapurisawan na gigera, paparamahal ang gasolina. Magpakarga kita sa Martes, ta baka mababa maning kadikit ang gasolina. Kadakol nag-COVID, mga helang sawak, nag-iiriwal sa pamilya, sa simbahan, iyo man kulang minsan. Grabe ang trabaho ta pero kulang ang bunga. So iyan ang istorya kan sa tuyang simbahan. Yan ang alon. Yan ang duros. Yan ang uran. Yan ang bagyo sa buhay niya to. Nasa bagyo. Alagad, sa katahawan kan siring nakadikluman, bagyo sa dagat, naglalaka ang barko, ang simbahan, kadtuman, nagpahiling, naghilig, naglugsot si Jesus, hali sa bulod.
Asin naglakaw sa ibabaw ng tubig. Anong but sabihon ka ni mga tugang? Si Jesucristo pala, maski yaon sa langit, dahil lang siya nakatukaw duman, nag-enjoy, bahala na ka mo dyan, tapos na ang sa kuya, mission accomplished, it's time for me to enjoy my glory in heavenly throne. Dahil, pag nasa kapurisawan kita, nasa kahorasaan, pirmi kitang sinasalbar giraray. Dinidigdihan kita ng kagurangnan. Dahil taman siya nahiling physicalmente, pero yaon siya sa paagikan, Espiritu Santo. Kaya nga ni pinangako niya, lo and behold, I will be with you till the end of time. Ako, danay na kaibahan do, sagkod sa katapusan kan mga panahon. Asin, di ba, pinangako pa niya sa simbahan sa paagi kay Pedro after the confession of Peter. And you are Peter, you are rock, and upon this rock, sa ibabaw kan gapong ini, ipapatugmad ko, papatugdukon ko, ang sakuyang simbahan. Asin, maski an tingo, asin karatan, the gates of hell, ang tata kan impyerno, dahil pwedeng daog o makaraot sa simbahan na ini, na pinatukdok ko sa ibabaw kan gapo. Magayunon mga tugang. Sa katahawan ng kahandalan, minsan kita, ano na daw ni, baka pinabayaan ako ng kagurang na, pinabayaan na kita ng kagurang, ang mahal na Diyos, ng Ama. No. In fact, siya pa ang nagdudulok sa tuya. He always comes to our rescue. Taano? Siya makapangyarihan. Siya sana ang pwedeng makadaog. Kita, data kaya. Kaya nga ni, permi kitang nagpapangadji. Yan ang dahilan ko na nagsisimba ka mo. Ano tang nagmimisa kita? At least once a week, nagtitiripon kita. Taaram ta, left to ourselves talagang mayo. Maski guraan no kadunong kan tao, kadakol ng invensyon, may speed ang technology, may AI na, may chat GPT, kadakol. Perming bago ang sa ito yung mga gadgets, kulang na sana maglaba ang cellphone ta. Okay. O maging refrigerator, baka sa sunod, freezer na ang cellphone mo. Okay. Pero kadakol tapagiraray problema. In fact, mas nagdakol. Dahil sa social media, dahil sa araw ka ng teknolohiya, nagdakol man ang problema. Yes, kadakol nagibong marhay. Pero ngunyan, sa nakakanood ang mga aki pa sana, estudyante, nagpaparapang badil, nagpaparasaksak na sa kapwa ninda, mga terorista na. Nailing nila yan sa mga kawat na violente. Ngunyan, sex-saturated kita, grabe ang pornography. Infestation. So, but sabihin, maski gurano kadunong ta, deta kaya, ang kadaklan sa pagbalo, challenges kinaaban ini. Kaya salamat sa kagurangnan, nayaon siya. Yan ang sinisimbolisar. Yan ang but sabihon kan ang kagurang na naglalakaw sa tubig. Maski ang tubig na nakakalunod, kadakol na darakulang barko, asin tao, may patingpang nangangakan. An kagurangnan urog kisa an Dios urog kisa gabos. An paglako niya sa tuwig but sabiyon superior siya. Siya nga ni ang may lalangkayan, siyang may gibo, kaya may control siya. Mayong iba, mayong makakakontrol. Pag nagbabagyo, kadakol ng kayamanan, armas kan Estados Unidos, ang Europa, ang China. Pero pag buminagyo, lumininog, may nagiginibo ang tao, mayo. Unikong ang Diyos ang nakakontrol. He is the God of fire, of earth, of wind, of water, na iyo ang pinamalas kan Diyos sa inot na pagbasa, eksperyensya ni Propeta Elias, Elijah. So, iyan, iyo po pala niya na but sabiyon. Asin, si Pedro, pakahiling na ay nagkatarakot muna ang mga disipulos. Oh, may multo, may multo. Pakailing kay Jesus naglalakaw sa ibabaw ng tubig, madiklom pa dahil namidbid. Dahil ka mo matakot. Ako ini. Minsan mga tugang, paguna ta, disgrasya.
Una ta may maligno, may kontrabida sa buhay ta. Mga pangyayari, mga tao, persona, komunidad. Minsan nasasalaan ta, ini ang kontrabida sa buhay ko. Ito pala ang subida na. Si kasurog mo na. Si Hesus Kristo na pala, padarana. Una ta, ito ang kontrabida. Kaya kadaklan sa tuya, nagbubuto kan mga parahabon, kan mga corrupt, kan mga paragadan sa gobyerno. Kaya permi na siya ng may impeachment, permi na siya ng paulit-ulit na sa kitang multong ini. Tano, day talugod na pipiling maray, tamaluyaan sa tuyang pagmidbid. Si tama, si marhay, hinihiling ta, sinususpet siya rin ta, pigngingiriritan ta, pigduduhagi ta. Si maraot, iyong pinapalakpakan, binubuto ta. Presidente o kung ano pa man, gobernador o kung ano pa man, napapasala kita. Kaya kaipuhan, an marhay na pagmidbid. Kaya sabi ni Jesucristo, nabulong sinda, dai ka mo matakot. Ako ini. It is I, do not be afraid. Ego, eimi, sa Griego. Arin ang nagigarumduman kayan. Duman, sa experience ni Moises sa libro ng Exodus, nagpamidbid ang Diyos na kagurangnan, duman sa nagkakalayong masitas, tinanom, alagad, dahi nasusulo, dahi natutumtom. Ako ang Diyos, sabi kay Moises, sinusugo ta ka, gusto kong iligtas sa kauripnan, ang banwaan ko. Ano ang pangaran mo? Kung maghapot sa kuya si Paraon, anong simbag? Ako na ako. I am who am. Sa Biblia po, sa Ebanghelyo lalo na, pag nagsabing I am, titulo yan. Mayong iba, kundi ang Panginoong ang kagurangnan. It is I, do not be afraid. I am. Ako ang Diyos, pinakamakapangyarihan na Diyos. Na iyo man sa Salmo, asin sa enot na pagbasa, iyo man ang tutukar ni San Pablo sa iyang surat ngunyan sa ikaduwang pagbasa. Hali sa surat sa mga taga-Roma, ang pagka-Diyos asin kang pangyarihan ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, sana midbidunta ang kagurangnan bilang sa tuyang Diyos, asin unikong kagurangnan na makakapagligtas sa gabos. Siringkan mga disipulos na nagproklamar, nagbidbid, nagrekonoser sa iya, di ba? Pagsakay niya sa barko, anong sinabi? By the way, bago ka yan. Si Pedro, pinalakaw, ninhulita, nakaturuhok siya kay Jesus. Sa kapangyarihan ni Jesus, nakalakaw man siya, na-overcome niya itong mga garusan to pa man, na-overcome niya ang mga problema, mga skandalo sa simbahan na singinamay. Alagad kan moment na naghiling siya sa alon, natakot siya, naglubog siya. Arog man kita kayan. Pag nagbutas kita sa Diyos, dahil kita nagrumdum, naghiling sa Diyos, dahil kita nag-focus sa Diyos, dahil kita nagpangadji, malubog talaga kita. Kaya kaipuan ta magsabi si Ringki Pedro, kagurangnan, ligtasan ako. Magpangadji giraray, magpasaklolo giraray kita sa mala Diyos. As in the end, ini po ani ang satuyang gigibuhon bilang simbahan. Arog kan mga primerong disipulo, apostolos ni Kristo, pagsakay ninda sa bangka, naghupa ang panahon. Ang presensya ni Jesus, iyon nagtataon ng katuninongan, nagtataon ng solusyon sa mga problema, di man hinahali ang kagurangnan, an sa tuyang mga kadipisilan, alagad pagyaon siya, nagkakaigwa kita ng katuninongan, lalong-lalo na bakulang sa luwas, bakulang dagat, bakulang panahon, kundi ang mas importante, ang katuninongan kasatuyang isip, asin buot, asin out pa man lugod, durungan kita perming magsasabi, pagkatapos kan pagligtas sa ng kagurangnan, midbidunta siya, sambahon, umawon, asin sabihon ta, Pagukom sa mga buhay asin magadan. Pagukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos,